Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil fadli wal ihsan alladzi qadhafa fi qulubi man sya'ahu min ibadihi nural iman. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina waftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama para tuan guru, tuan mursyid, tuan-tuan khalifah, ibu-ibu syarifah, dan khadam-khadam guru, serta seluruh jamaah Tarikat Naqsabandiyah yang hadir bersama-sama di majlis kita yang insyaallah diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukur kita dari lubuk hati yang paling dalam mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala anugerah karunia yang dilimpahkan Allah ta'ala kepada kita. Salawat dan salam kita haturkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, saya masih bisa mengingat terakhir kali saya sampai di surau kita ini, itu 2 tahun yang lalu. Ketika itu jamaahnya sampai ke Lobu tu, kok sosak deh, situ sosak tu, di belakang tencun itu juga. Alun corona waktu itu leh, alun leh, luar biasa. Artinya masyarakat kita di negara Kampa ko, secara khusus di Batu Bola ko, cenderung itu hanya menghargai guru-gurunya. Jadi kalau guru itu yang lama imbau, ndak ada halangan. Kalau mursyid yang lama manggil, ndak ada rintangannya. Kalau ditanyakanlah hati kita tahun potong tu mungkin nak kita buat juga acara ko. Cuman apa ndak dikata, apa pemerintah punya peraturan tersendirinya untuk itu. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyebut atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Atiullaha wa atiur rasul iku ninduo kogo diulang di Allah Ta'ala kalimat ati'u. Atiullaha pakai ati'u, wa atiur rasula pakai ati'u juga. Tapi doke ulil amri wa ulil amri minkum, ndak ada ati'u leh. Nin dua kogo ndak ada jalan untuk berselisih kogo. Untuk kita nak melawan seujung kuku, nin dua kogo Allah Rasul ndak ada jalannya. Tapi doke ulil amri ndak ada ati'u tadi leh. Bersembunyikan ati'unya. Untuk apa? Karena boleh jadi ulil amri itu kelirunya, karena mereka juga manusia biasa. Tapi Allah Ta'ala tidak ada keliru dah. Rasulullah tidak ada kelirunya. Tapi ulil amri boleh jadi mereka keliru. Ketika mereka keliru, kita tidak wajib patuh oleh. Apa itu kewajiban kita? Menasehati, mengingatkan. Jadi selagi dalam batasan itu mesti kita patuhi, kita patuhi. Ditagan dehnya kita berlungguk-lungguk tahun potang. Kalian jangan membuat acara keramaian, jangan membuat kerumunan. Beko terjadi koi-koi itu segala macam, patuh kita kayaknya.
Padahal ibu-ibu mungkinlah bersiap-siap gaanya dah. Bapak-bapak pun cuma itu juga gaanya. Ya. Ambo mendengar wacara tahun potong tak jadi, ibu aja tiren deh. Tu iya dia dah. Kalau diikuin nanti nak hadir gitu bersama-sama. Kenapa? Karena itu adalah panggilan dari hati kita. Hati kita, ke bapak-bapak, ibu-ibu, cerminan dari mursyid kita. Kacau dari mursyid kita. Comin diri kita. Uang kalau togaknya di depan comin, siapa ni nampak deh? Dirinya. Kalau berkacau nya depan kacau, togaknya depan comin, siapa ni nampak deh? Dirinya. Hati kita bercerminan dari hati mursyid kita. Jadi ketika orang memandang kepada hatinya, maka dia hadir bersama dengan mursyidnya. Kenapa dia harus hadir bersama dengan mursyidnya? Karena mursyid itulah yang akan mendampingi perjalanannya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa-nya ndak berjalan seorangnya tu dah. Ndak, ada pendampingnya. Siapa pendampingnya? Malaikat Jibril, malaikat Israfil, bakawannya. Selama Masjidil Haram, Masjidil Aqsa itu perjalanan di atas dunia, di muka bumi. Bakawannya dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha masih bakawan juga, didampingi di malaikat Jibril. Tapi nak melampaui Sidratil Muntaha, apa kata Jibril? Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ya Muhammad, wahai Muhammad, hadza maqami. Sedekah ti bisa dengannya. Ketika nak bersuara dengan Allah Ta'ala, nak bermunajat dengan Allah Ta'ala, sedekah tu bisa bersuara sampai dengannya. Kata Jibril, idza taqaddamtu ihtaraqtu. Kalau maju juang boleh ni, tabakau dan boleh. Idza taqaddamta ihtaraqta. Tapi kalau engkau nen maju, engkau menjadi luar biasa engkau. Nak berkawan kita bapak-bapak dan ibu-ibu, menjolang sampai kepada Allah. Kalaulah sampai dengan Allah Subhanahu wa taala, indah ada oleh kita dengan Allah saja oleh. Kewajiban mursyid sebatas itu dirinya. Nya ada orang menyabui, "Nah, si anu ambo bertarikat gala 20 tahun ambo si anu." Indak sampai-sampai asor. Indak terbuka asor ninya. Itu keliru tu. Tak topik tu tu. Yang topik tu Allah Ta'ala membukakan sejauh usaha kita. Allah Ta'ala membukakan hijab itu sebatas usaha kita. Kalau ni seboleh ibu tu tak tunai saya semalam tu, tentu sudah itu pula tu yang akan dibuka Allah Ta'ala nya. Berhutang ti hari. Seboleh ibu saya semalam tak dibuat dirinya tu. Ikon tak berbuat dah. Berbuat 3 ibunya, berhutang 8 ibu. So pagi tak lah berbuat dah. Berbuat 2 ibunya, lah berhutang pula 9 ibu. Cakap 8 ibu hutang, kalau tambah 9 ibu, lah 7 boleh ibu hutang. Tiap hari cuma itu, tiap hari cuma itu. Tak berbuat zikir lataif dah dah. Tu bercerita ke uang ni. Nah, tak dapat dan rasa dang ni. 80 tahun ni bertarikat kan, tak dapat dan rasa dan ni. Yang sebenarnya bukan tidak dapat rasanya, bukan Allah tidak membukakan. Yang betul itu Allah membukakan sebatas usaha kita. Kalau 2,000 saya semalam ni ukuran 2,000 dia tenang kata buka dah ni. 3,000 saya semalam ni ukuran itu pula yang kata buka dah nya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika akan berjumpa dengan Allah Ta'ala, Jibril tak soto dia. Akan datang masanya orang yang senantiasa hadir dengan mursyidnya, terpaut hati kepada mursyidnya, akan sampai kepada Allah Ta'ala. Kalaulah sampai kepada Allah Ta'ala, mursyid tidak didampingi juga nyawa. Kita aja langsung dengan Allah Ta'ala.
berdua-dua dengan Allah Ta'ala. Di hati pada itu bapak-bapak, ibu-ibu, itu yang ada hanyalah Allah. Kita pun tak ada. Jadi perlu kita kepada guru kita. Kalau diimbau dari guru, datang. Dipanggil oleh mursyid, datang. Kenapa? Karena dia yang akan mengantarkan perjalanan kita. Dalam ilmu tarikat itu nama Rabita. Itu namanya Rabita. Rabita itu tidak meminta kepada selain Allah. Hanya ada orang yang menyala-nyalakan tarikat, dianggap dia Rabita itu syirik. Apa dia syirik? Dia meminta kepada selain Allah. Rabita itu bahasa Arab, bapak-bapak dan ibu-ibu. Arti Rabita itu ikatan. Itu arti Rabita itu ikatan. Apa definisi Rabita? Apa pengertian Rabita? Ta'alluqu qalbil murid bil mursyid ala wajhil mahabbah. Terpaut hati seorang murid dengan mursyidnya dalam untayan kasih sayang. Terpaut hati seorang murid kepada hati mursyidnya dalam ikatan kasih sayang. Mengapa perlu terpaut hati kita dengan hati mursyid? Ninyo ni membay namo do ki awak. Kan ninyo tadi mentalkinkan namo do ke kita. Di bay namo ismu zat de ki awak. Ditunjukan deh. Ning selama ko tentu dek kita namo do nya. Wa baca bismillahirrahmanirrahim basabui je namo ismu zat do. Wa baca alhamdulillah basabui je namo ismu zat do. Disabui subhanallah ado je ismu zat do. Disabui Allahu Akbar ado je ismu zat do. Disabui la ilaha illallah ado je ismu zat do. Tapi cara meletak di hati tak tentu dia kita dah. Siapa yang macam tu? Mursyid. Maka perlu diikut hati kita dengan hati mursyid kita. Nampak dek kita mursyid kita, takonang dek kita Allah. Itu Rabita nama tu. Bapak-bapak, ibu-ibu pergi ke Sumatera Barat, pergi kemudian nampak jembatan loncak jembatan gini, jalan loncak tinggi luar biasa, sehingga semua tahu tagak-tagak di tepi jalan tu memandang ke jembatan tu, yang bertengok jembatan tu tapi ni bersabui subhanallah, yang bertengok jembatan tu tapi ni bersabui subhanallah. Kayu Allah Ta'ala badantang potui tengah malam, hujan lobek, angin koncang, badantang potui ke apa ni bersabui la haula wala quwwata. Padahal potui itu makhluk tu, jembatan tadi makhluk tu, tapi makhluk kok dionton kita kepada Allah deh. Mengapa tak berguru ke potui saja? Mengapa tak berguru ke jembatan saja? Nyepatui jembatan saja tak pandai menunjuk. Tapi kalau mursyid pandainya menunjuk. Itu namanya keterpautan hati, itu namanya Rabita. Maka orang menyabui ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Munajat dalam tarikat Naqsyabandiyah ke ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Duhai Allah, ilahi, duhai Tuhan, anta maksudi, engkau tujuan dayan, engkau tujuan hamba ya Allah, wa ridhaka matlubi, ridhamu yang hamba tuntut. Engkau tujuan hamba, ridhamu yang hamba tuntut. Tidak lebih pada ridha Allah Ta'ala yang akan dicari dah. Dalam bimbingan siapa? Dalam bimbingan seorang guru. Ibu-ibu bernawa piti, nawa piti untuk membeli baju. Piti ibu-ibu, ya, beli baju lengan pendek, pakai piti awak sendiri. Laisa jual beli itu tu, lai piti awak sendiri. Baju wali habis ke pasau, beli baju lengan pendek. Laisa jual beli itu tu, lai halal barang tu tu, halal. Tapi kalau dipakai kalau pada rumah, Allah Ta'ala ridho atau enggak? Enggak ridho. Jadi ridho itu di hati halal.
Maka ndak kita caiwan halal tu dah. Apa nin baca dia orang tarikat go ridha Allah Taala. Nyo ridha go di hati halal. Halal tu ancak, tapi nin ancak pada tulis ridha. Kau kalau dia beli barang kau go ridha nak Allah Taala biko. Iko kalau punya dia yang ridha nak Allah Taala biko. Ziarah kubur go di suan dek Nabi. Di suan dek Rasulullah. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dayan kamu ada taga kalian ziarah kuburnya. Ala fazuruha. Kini ziarah hilang. Kenapa? Karena ziarah kubur itu mengingatkan kita akan kematian. Mengingatkan kita bahwa ada kampung yang sesungguhnya. Mengingatkan kita bahwa kita akan pulang sesodo. Kita bapak-bapak ni ibu-ibu di atas dunia ke numpang. Menumpang tu bahasa kampung. Kalau bahasa kotanya in the cost. Sedang kos-kosan gitu gini ke. Menyewa kita. Kepada siapa menyewa? Kepada Allah. Inyonin punya dunia ke basewa. Nyolang bilo tu, nyolang sampai janji masing-masing. Kalau lah sampai janji masing-masing, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada orang kemalangan, togak pembawa acara, pegang mikrofon dibaca ayat Al-Quran ayat itu tu selalu kita baca, selalu kita dongau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi sesungguhnya kami, kita go lillah, milik Allah. Kita go tak milik kita. Kita go adalah milik Allah. Kok kan dipandang kita di Allah Ta'ala? Karena ada sesuatu yang menjadi milik Allah pada diri kita. Apa yang ditengok di Allah Ta'ala pada diri kita? Hati kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Kalian tak dipandang di Allah Ta'ala bentuk kalian dah. Tak. Bentuk kau sangkau aja kanya. Sangkau aja kanya. Ada isi. Contoh suruh kita ke, contoh musalla kita ke, kau sangkau nombor ke. Untuk bisa memandang kalu, ada jendelanya. Tu jendela, tu jendela, tu jendela. Ada isi di dalamnya dan bisa memandang kalu. Jendela tu bagian dari sangkaunya tu. Tak jendela dia yang memandang tu. Ada yang memandang dari dalam. Mata kita ke menengoknya. Tapi ikon yang menengok, tak kau sangkaunya ke. Telinga kita ke mendongau, banau. Tapi apakah telinga untuk mendengar? Tak, kau sangkaunya ke. Apa tu ni mendongau tu? Apa tu ni memandang tu? Yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Suatu saat itu kan diambil balik dari Allah Ta'ala. Kalaulah diambil oleh Allah Ta'ala, apa kata pengurus masjid, apa kata pengurus musalla, telah berpulang ke rahmatullahnya. Pajia dia tertelantang di rumah bu. Apa tu di rumah bau, alum berkubun lah, bau meninggal bau, tapi lah bersabui telah berpulang ke rahmatullah. Ini di rumah bu. Sedang berkabik kepala, berkabik kaki, berkabik kepala siko nak boleh jangan tengango muncung. Buuk bantu kalau tengango. Berkabik kakinya nak boleh senang menyelenggarakannya beko. Yang boleh jangan payah-payah menyelenggarakannya. Lah bau umumkan telah berpulang ke rahmatullah. Ini rumah bau. Siapa yang berpulang tu? Yang ditengok di Allah Ta'ala tadi, yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada diri kita. Diletak di mana wasio tu sesuatu? Letak dia di hati kita. Diletak dia di hati. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah Ta'ala tak tengok dia bantu kalian. Wala ila ajsamikum. Tak dia tengok dia tubuh kalian. Oh oncak, gagah, tinggi, segala macam. Tak.
Apa dia tengok dia? Walakin yanzuru ila qulubikum. Tapi ditengok dia hati kalian. Itu sebabnya orang-orang yang berzikir yang ditengok dia hatinya. Itu dia sebabnya tu. Nak boleh apa? Nak boleh sama titik pandang kita dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tengok hati dia, awak tengok pula hati awak. Allah Ta'ala ditilik dia hati kita, kita tilik pula hati kita. Contoh apa cara menilik hati ke? Pandang. Duduknya contoh apa? Duduk tawarruk kiri. Itu salah satu adabnya. Kalau ponek tawarruk kiri, ndak apa-apa je duduk baselo dah. Tapi kalau di tampik kami, tampik ambo bersuluk, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau tawaju bersama, ndak boleh duduk. Kalau ndak tawarruk kiri, ndak boleh. Kadang tawaju tu sampai sejam setengah. Indak so berpinggang buat sudah tu dia. Ndak merasa dia leh. Tapi itu pula kan selagi merasa je bau. Alun tele tu. Dia sawi dia guru ke dia mursyid ke. Kalau ponek jangan dilawan. Kalau ponek jangan dilawan, lopen aja lah. Lopen aja. Ni subhanahu isi orang mursyid tu majaun kita khusyuk subhanahu tu. Ni kadang-kadang duduk tawarruk kiri ke tawaju 40 minit, 45 minit sejam kita tawaju berzikir. Itu qasyuk segadang ujung kuku gitu. So batu segadang tenju so tu. Mengganjal dek poneknya. Ajan dilawan ni. Ambo mengonang itu tu ketika pertama kali berbaiat. Apalah mau qasyuk ajan dilawan ni. Upo makna upo setelah ambo tanyan-tanyan ke hati ambo, upo maknanya majon kita khusyuk. Artinya apa? Ketika berzikir jangan sampai ada yang mempengaruhi. Ketika salat jangan sampai ada yang mempengaruhi selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makna khusyuk. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu tengok arti khusyuk itu, orang mendefinisikan khusyuk itu katanya tenang. Banau. Definisi khusyuk sedang salat, sedang berzikir ke tentram. Banau. Tapi kalau ditanya ke ambo, berdasarkan yang ambo temo dari guru-guru ke, khusyuk itu apa ninya? Khusyuk itu asyik nih. Khusyuk itu asyik. Uang kalau sedang asyiknya dengan kojonya tu, tak peduli ni lain dia dah. Cuba tengok anak-anak muda yang punya HP ko. Dia handphone deh, putar lagu deh. Tu letakkan ke telinga apa mikrofon headsetnya deh. Memaki-maki ayah main bau. Dia apa ke ya? Yang sedang asyiknya tu. Yang kekiunya situ aja. Bau kodo tentu dia uang main bau. Kalau lah bakal ationg, hei ni. Akhirnya tentu dia dah. Tapi kalau cik main bau juga nya, tentu dia dah. Orang yang khusyuk dalam beribadah, asyiknya. Asyik dengan siapa? Asyik dengan maksudnya, yang dicintainya. Ada kisah. Kok kisah kok? Ada zaman dahulu, ada perempuan bernama Laila. Laila nama. Kalau ada ibu-ibu bernama Laila. Laila itu artinya malam. Oncaknya. Ada seorang laki-laki yang jatuh cintanya ke Laila. Nama laki-laki ke Majnun. Gilo. Dan patutnya bernama turunnya. Karena uang sedang jatuh cinta ke, itu gilonya. Dunia serasa milik berdua nih kan. Bongino uang sekampung kayaknya kan bonda aja berdua nih. Nak kan ulin deh dah. Jadi pada suatu kali Laila kok ada anjingnya, punya seekor anjing. Kalau di kami biandang ten kuyuk nomor kami. Kuyuk. Imbau Majnun.
dan nak basuh dan sama Majnun ni. Apa ilah anjing cakap kau Majnun menyalak-nyalaknya main bau. Apa kata Majnun? Ayolah tiba dan lainnya. Panggilan datang tiba dan lainnya. Kini kau juga ni diikuilah dia Majnun jaga anjing dah lalu di tengah jalan. Dalam perjalanan menuju ke Tampik Laila, ada orang solat berjamaah, pedagang singgah solat berjamaahnya. Tahu je Majnun juga. Pai je anjing je dikuirenya. Lah sampai ke Tampik Laila, lah baca itonya, lah disalurkan deinyo, rasoinyo, pulangnya. Odok pulang, dia ambil dek pedagang juga. Majnunnya melunya. Wah, angin lalu. Mai ke anjing ke kami je ni. Ayo. Ini tak nampak dan kami solat ni. Mengapa ndang singgah ni? Tak nampak dan kalian solat ni. Apa tu nampak dangnya? Laila ni nampak dan. Jadi sedang solat dia kalian cakap ni. Iya ni nya. Nampak dah kalian dan mai ke anjing sedang solat ni. Siapa tu nak nampak dah kalian sedang solat ni nya? Awak ang mikir anjingnya. Ada Encik Laila je nampak dan ni. Itu ti asik tu. Berarti orang solat kau cakap, nanti dia turun ni. Masih nampak dia kuyuk depan ninyo. Masih nampak dia uang lalu depan ninyo. Majnun tak nampak dia dah. Anjing tu pun sebenarnya tak nampak dia dah. Uang ni solat kan tak nampak dia dah. Siapa ni nampak dia nyo? Laila. Ni itunya sedang asyik dia Laila tu. Itu tu gambaran khusyuk tu. Khusyuk tu bapak-bapak, ibu-ibu bukan berarti tak tolong dikira gitu. Jangan salah faham. Berapa banyak hadis Nabi yang menyatakan Nabi sedang solat, terdengar dia anak kecil menangis. Mana ada hadis Nabi tu? Sedang solat Nabi, fasami abuka as-sabi. Terdengar oleh Rasulullah anak kecil sedang menangis ke omaknya. Fa khaffafa an salatihi. Diringankan di Rasulullah solatnya tu. Nya terdengar dia bagi kecil menangis, kok di palamu solatnya terseso omaknya tu be. Sedang solat tu sedang solat tu. Bukan berarti khusyuk tu kita tidak mendengar apa-apa. Tidak. Tapi yang lain itu tidak mempengaruhi kita. Itu inti dari khusyuk tu. Asyiknya, sibuknya dengan yang disabui tu. Mulai dari Allahu Akbar sampai Assalamualaikum warahmatullahi. Itu dia makna ucapan dari guru-guru tu. Lopen je lah ni. Jangan dilawan pula lah ni. Kadang-kadang seorang solat ke telunjuk kawan mengai-gai di sebuah lalu, awak risau je tengok. Ada apa lah juga ni. Seorang solat tu. Kalau ditanya kok kasau lah pertanyaan siapa yang bersombak waktu itu dulu. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Yang bisa sampai kepada Allah Ta'ala hambanya. Yang bisa sampai kepada Allah Ta'ala abdihi. Itu makanya di dalam ayat Al-Isra itu, surah Al-Isra itu, subhanalladzi asra bi abdihi. Kita mungkin alun sempurna mendudukkan makna hamba dulu. Ulama-ulama kita berbeda definisi tentang hamba. Syekh As-Sakandari atau Illah As-Sakandari, pengarang kitab Hikam atau Syarah Hikam, apa katanya yang hamba tu? Siapa nih hamba tu? Man la milka lahu. Itu katanya, nyo makomnya di situ. Uang ni ndak benawa apa-apa juga. Nyo makomnya di situ. Maka ketika ditanya tentang hamba, Tuan, siapa nih hamba kan? Man la milka lahu. Ndak benawa apa-apa juga ni. Harta mungkin banyak, jabatannya mungkin tinggi, tapi di hadapan Allah ndak benawa apa-apa juga. Kata ulama-ulama ni lain dengan hamba tu, man sallama
qiyada nafsihi ila rabbihi wa bari'a min haulihi wa quwwatihi. Itu hamba, orang yang menyerahkan tampuk kendali kepada Tuhannya, orang yang menyerahkan tampuk kendali dirinya kepada Tuhannya, dan dia membebaskan diri dari haula dan kuatannya, dari kekuasaan dan kekuatannya. Itu yang hamba. Ketika peristiwa Isra dan Mi'raj, yang disabui pada diri Nabi itu yang paling tinggi derajatnya, lebih tinggi daripada derajat Nabi leh, lebih tinggi daripada derajat Nabi leh, lebih tinggi daripada derajat seorang Rasul leh, lebih tinggi daripada derajat seorang Rasul. Apa nama derajat itu? Abdihi, hambanya. Sianu ke le tantu dia sianu Allah Ta'ala nya, le kenal dengan Allah, alai hamba Allah dia enggak, tapi inyo le kenal dengan sianunya, antala. Wallahu alam. Jadi kebanyakannya yang mengaku-ngaku hamba. Tapi apa janji Allah Ta'ala di dalam Al-Quran? Fadhkuruni azkurkum, fadhkuruni azkurkum. Sabuilah dek kalian dayan, dan sabui pula kalian. Jadi orang yang berterikat pun tak sebatai mengaku-ngaku hamba gitu. Orang yang berterikat itu tidak hanya sekedar mengenal Allah, tapi Allah juga mengenalnya. Apa buktinya yang tadi? Buktinya kalian sabui dayan dan sabui kalian. Apa Allah yang bersabui? Namanya Allah, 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 Allah. Kata guru-guru, kata tuan mursyid, kata tuan guru, palukan dengan keras, palukan dengan keras sampai bergetarnya. Di situ je kita menyabui Allah, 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 Allah. Sabui dayan dan sabui kalian. Diimbau oleh Allah Ta'ala Jibril tu. Jibril, inni uhibbu fulanan fa'ahibbahu. Jibril nanya, imbau dia, dayan sayang ti dayan kepada hamba yang bernama sianu tu. Sabui nama awak deh. Aku perintahkan engkau fa'ahibbahu, engkau sayang pula kainya. Apa ilo Jibril ke malaikat dan banyak, oi para malaikat, innallaha ahabba fulanan fa'ahibbuhu. Allah Ta'ala sayang kepada hambanya yang bernama si fulan tu. Kalian diperintahkan untuk sayang pula kepada hamba Allah tu. Fayudha'u lahul qabulu fil ardi. Maka orang yang seperti itu dia diterima di atas muka bumi, mendapat tampaknya di hati orang banyak, tidak terkenalnya di bumi, dah tersabui namanya di langit. Makanya hamba bapak-bapak dan ibu-ibu itu makom yang luar biasa. Bahasa Arab hamba selain abdun ada dua bahasa Arabnya. Yang pertama abidun, yang kedua jamaknya ibadun. Ibadun, abidun budak, ibadun budak je. Apa bedanya antara abid dengan ibad? Contoh kita ke, kita ada lahir kita, ada batin kita. Ada lahir kita, ada batin kita. Orang yang sibuk dengan lahirnya, ini sebagai abid. Tapi kalaulah sibuknya dengan batinnya, ini naiknya menjadi ibad. Apa kata Allah? Wa ibadur rahman alladzina yamsuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dan hamba-hamba Allah yang berjalan di atas muka bumi dalam keadaan haunan, rendah hati, tidak sombong dah. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalau disapunya di uang bongak oleh orang yang tidak kenal dengan Allah, qalu salama, ini menjawab elok. Kita nak berterikat ke cuma itu hendaknya. Biarlah orang sedunia kau mengaton terikat ke sosek. Nak apanya? Sejauh mana warna ulah? Sosek ni kau jo buruk, kau jo salah.
ndak buat dia Rasulullah dah. Bertarikat kau berzikir. Kan itu ya. Bertarikat kau berzikir. Ndak buat dia Nabi berzikir. Lain. Bertarikat kau menjaga wudu. Batal wudu, mi wudu. Batal wudu, mi wudu. Ndak dibuat dia Nabi. Lain. Bertarikat kau mengaji, membaca Al-Quran, ndak buat dia Nabi. Lain. Bertarikat kau tahajud, ndak buat dia Nabi. Lain. Tidak ada satupun perbuatan di dalam ilmu tarikat ini yang tidak dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa bedanya oleh Syekh Bahauddin Naqsyabandi, Syekh Naqsyaband, dibuatnya rumusan, dibuatnya metode, dibuatnya pola, format. Kalau nak berzikir kalian ke ceniko. Dia ajon cara dia. Berbeda cara antara satu majlis ini dengan majlis yang lain. Biasa aja dia. Tak ada salahnya dah. Dia ajon dek guru ko kaifiat zikir. Kalau ampun yang nampak temo kaifiat zikir tu 10 kaifiat zikir tu. Ada Naqsyabandi dipokan dak 10 adanya, 7 katanya. Ada Naqsyabandi ditantang dan ndak 7 dah, 6-nya. Ada yang mengatakan 5-nya. Ndak ada salah tu dah. Sama je sesaudaranya. Selagi ni bersahabat tu lain nama Allah. Kok sama mana lah cara mereka kaifiat, tapi yang disebut ndak Allah Taala ni. Allah berbahaya. Siapa yang menyusun itu? Ulama gitu. Syekh Naqsyabandi, Bahauddin Muhammad Bahauddin Naqsyabandi. Diturunkan dia kepada murid-muridnya, diturunkan dia kepada murid-muridnya di Batu Bola sampailah kepada Syekh Ahmad. Bapak-bapak ni ibu yang saya hormati, memperingati Isra dan Mi'raj sebenarnya memiliki pelajaran yang banyak sekali. Sebagai akhir dari kajian kita, ada sedikit yang ingin saya sampaikan tentang majelis-majelis tarikat. Kini sebanyak-banyaknya uang di mana-mana. Untuk tadi menyebut tarikat kok tidak ada dasarnya. Tarikat kok cukup lah ninya. Ada yang sampai hatinya, lantiangannya menyebut tarikat kok bid'ah. Babaconlah hadis kayaknya, babacon hadis dia ke awak. Iyyakum wa muhdatsatil umur. Kalian hati-hati kalian perkara-perkara yang baru. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Sodonin bau go bid'ah sodonin. Wa kulla bid'atin dhalalah. Sodonin bid'ah go sosek. Wa kulla dhalalatin finnar. Sodonin sosek tercampak sunwakun. Bertanyalah dengan kalian ni. Lepas Nabi suluk ni. Alaleh. Bagi jemaah tarikat tentu bingung dah leh. Pernah tak Nabi bersuluk? Alain yang sebagian enggak. Yang sebagian enggak antalah tak tentu ke kami dah ni nya. Nak buat dia Nabi suluk dah ni nya. Mana lepas Nabi masuk ke lampu berzikirnya. Nak buat dia Nabi dah ni nya. Alah mulai tu bansuansu guyang tu. Bansuansu tu. Mana kalau ni mu nanya, mai ikut guru kalian atau Nabi ni? Apa bandingkan guru dengan Nabi deh? Ni kan kalian ikut ke guru kalian kan? Atau Nabi yang lah terjamin tak ada salahnya tu. Guru tu manusia. Bisa salahnya. Nabi tak mungkinnya salah kan? Mana kalian ikutnya? Antu Nabi jawabannya. Kui Nabi ni nya, atinggan guru kalian. Bapak-bapak ni ibu-ibu, kalau terdangau dia kita ni macam itu tu. Balik je ke pepatah. Anjing menggonggong kafilah tetap berlalu. Dia nak menyalak ah. Nyelang bilo pun namanya. Ndak buat dia Nabi dah ni nya. Dibuat dia Nabi nya. Dibuat dia Nabi. Dengan caranya sendiri. Lambo sampaikan tadilah. Lambo sampaikan tidak ada satu pun amalan dalam tarikat ini yang tidak dilakukan
Rasulullah. Ndak ada dah. Dan sebahagian besar ulama-ulama mulai dari semenjak sahabat Nabi sampai kepada zaman kita kini go sodo bertarikat. Sodo bertarikat. Cuman caranya tidak sama. Tarikat go bahasa Arab. Apa arti tarikat go? Jalan. Apa definisi tarikat go? Dawamul ubudiyah zahiran wa batinan ma'a dawami huduril qalbi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Berkesinambungan beribadah, tahu menawi beribadah, hadir hati dengan Allah, hadir lahir kita dengan Allah, zahiran wa batinan lillahi ta'ala, bersama dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu tarikat doh. Di mana salahnya? Tidak ada salahnya doh. Oh, tidak ada Nabi memperingati Rajab segala macam no. Inyo tidak peringati dan inyo ni menjalani itu doh. Intinya bapak-bapak dan ibu yang saya hormati, jangan sampai kita yang laba gelimang dengan tarikat gua bertahun-tahun, contoh bapak-bapak wong tua mo laba puluh tahun bertarikat, jangan sampai ragu pula oleh. Jangan sampai ragu. Kok kan di pasalah-salan dek uang de biarlah. Lapen aja. Biarlah dibuatnya kau joinnya awak, boleh pula kau jo awak. Kok disabuin sosek dek inyo, sabuin je kenyo mano yang sosek. Je sabuin cik. Solat berjamaah gitu. Sosek no. Tak sosek. Baca Al-Quran gitu, mano sosek. Dan mano yang sosek je sabuin cik. Olok-olok dalam kelambu ko, iko go majau kita untuk selalu ingat dengan alam kubur. Mengapa dia macam itu lolok? Ya Rasulullah macam itu lolok. Mengapa dia bergulung seketik kaki tu? Macam itu dibuat dari Rasulullah. Kalau ditanya ke guru-guru kita, mengapa dia macam itu lolok? Dia macam lolok bayi dalam kandungan omaknya. Jadi sebelum khalifah, seseorang tu sesodok kita ko dalam kandungan guru kita. Lah khalifahnya lahirnya. Maka babailah nama bau ke inyo. Boleh banyak kojo di makam tu. Di tampek kita berzikir tu. Tak boleh no, uang mati mana lah. Boleh banyak apa buang ngai. Iko sampuk lah mokok dia dalam kelambu. Uang mati mana lah mokoknya. Aduh je. Bunyi handphonenya. Halo, iya kau sedang suluk kan? Ini mati tu. Kan pergi mati tu. Kalau pergi mati tu, kau jadi bojo. Kau kan di bawah mati kau. Kau tak okok tu jadi bojo. Kau kan di bawah sondon. Iko di makom tu, aku terpicu mursyidnya. Aku kesempatan kan ni. Berasuk dia kelambu tu. Awak koton khusyuk je. Tahlil itu kojol. Itu kojol tahlil. Ya. Kalau tahlil lu sama Pak dia. Asal bersuluk ini tak boleh orang. Asal bersuluk itu adab. Adab. Dan kalau ndak mau kok dia sianu seongok dem ni. Uang dek corona seongok ini dia tidak mau kok seongok. Aku kan macam itu jua. Kok kan macam itu jua. Ndak dapat indak dah. Jangan di makam tu dibuat. Jangan di kubur tu dibuat. Masuk. Iko ambo minta maaf. Kok ada beda minta maaf ambo. Masuk kita ke makam tu baca salam gitu tu. Assalamu alayka ya ahlal kubur. Bawa kau dah masuk. Mengapa di situ? Berzikir. Kau kan lolok. Jago, zikir lo balik. Tu terlolok tekan tu, lolok. Jago, zikir lo balik. Batal wuduk, ambil wuduk balik. Tu di makom ni nya. Tak boleh makan di makom tu. Bawa ngak dua boleh katonya. Kan adab tu.
Dijago. Itu antara sesama jamaah suluk. Kalau dengan orang yang tidak suluk, 7 kata. Bapak mau ke mana pak? Ampek tu. Tinggal 3 untuk sehari dulu. Pakailah lelok. Ego mencorang aku je, melalau je kau mana. Pulang dari suluk suak. Tak dapat renang ni. Tak tasur benda ni. Tapi mana yang beribadahnya? Itu mah lah banyak contoh dari guru-guru kita. Awal ndak amunya bersuluk dah. Tapi ketika tibanya ke tempat suluk dah, terpasu awal bermalamnya di situ 5 hari, tenang sore. Nya beribadahnya di situ. Balik ke rumah balik. Minta antau ke anak balik antau ni ke tempat patang balik ni. Ni di rumah ada cukup ni kita pikirun macam-macam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Jadi sekali lagi perlu diambil rasa menekankan itu dulu. Jangan ragu dengan amalan tarikat. Jangan ragu. Kalau kita nak berapa hari bulan Syaban kau? Bulan Syaban ada malam zuk namanya nisfu Syaban. Itu sahebo-hebo tu orang dah mengoton amalan-amalan tu sosek. Jangan dibuat juan, tak dibuat macam-macam. Iya. Ambo kalau bertanya orang ke ambo, baca Yasin 3 kali sudah maghrib. Nisfu Syaban doh. Ndak buat dia Nabi dahnya. Ndak buat dia Nabi 3 kali dah beratus kali dibuat dia Nabi tu. Dia awak ndak tolak beratus kali cuma itu doh. Buat 3 kalinya. Apa sudah baca berdoa minta keselamatan harta sekali umpamanya, minta keselamatan diri yang keduanya, yang ketiga keselamatan dunia dan akhirat, atau doa-doa yang lain. Sosek dunia. Apa dia sosek? Ndak ikhlas dunia. Membaca Al-Quran untuk minta keselamatan hartanya, lah mensekutukan Allah dunia. Macam ni nya. Bapak-bapak ni ibu-ibu. Ada orang yang lebih alim daripada kita ni membuat. Ada orang yang lebih alim daripada kita. Guru-guru kita ko dibuat dia ko. Dibuat dia. Zaman kini ko amalan yang diamalkan dari guru-guru kita dahulu tu tin disesasen dia orang ni. Dibuat dia. Ambo talape ambo dari pitua guru-guru kita. Kalau bertanya orang ke ambo, lai boleh membaca Yasin 3 kali ni 10 Syaban dia oncak. Elok. Lebih pada 3 kali lai boleh elok. Cuman waktu maghrib menjelang isya kan singkatnya. Cukup untuk 3 kalinya. Maka buat 3 kali. Nak disambung sudah isya dia boleh boleh. Buat. Minta kalau Ta'ala nak boleh selamat harta kita boleh. Boleh. Itu namanya masuk dalam kajian tawassul dengan amal soleh. Boleh kita bertawassul dengan amal solehnya. Minta dengan amal kita kepada Allah nak boleh selamat kita boleh. Boleh. Tawassul dengan amal soleh sepakat ulama mengatakan boleh. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Kita baca Yasin ya Allah, dengan kami membaca Yasin ya Allah, jagolah keluarga kami ya Allah. Boleh. Boleh. Ndak ada ndak boleh. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Waktu kita lah jam 11.30. Banyak sebenarnya yang ingin nambah sampaikan berkenaan dengan masalah-masalah itu. Akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan jamaah tarikat kita khususan yang di Batu Bola selalu istiqamah hendaknya, selalu menjaga persatuan dan kesatuan di antara kita di tengah-tengah masyarakat, terutama dengan aparat-aparat desa ataupun pihak-pihak berwenang, agar tampak kuat hubungan kita, terutama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bermanfaat hendaknya, terutama bagi diri saya pribadi. Mohon doa kepada tuan-tuan mursyid, kepada tuan-tuan khalifah,
agar hamba pun istiqamah dalam menjalankan ajaran tarikat ini. Amin amin Allahumma amin. Dan disampaikan hendaknya kita oleh Allah Ta'ala pada bulan suci Ramadan pada tahun ini dan tahun-tahun selanjutnya. Amin amin Allahumma amin.